Iqnan khawf tiqpov Miqyaer aqduimaf yawqghaq yawqnavluf khoertav jawr-awr nae, sheuqghae bosav naeqlaf-eu baqdanae, guiqlanq huiqdui dui mir-a laer, yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Aqjeq mirnae aernar, muiq-eu uqshawq yawmuiq yawshuif, jaqlaer yawmuiq yawshuif hawr-eu, nanrma yawmuiq yawshuif, Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu lafkhoer, aqdui yawqghaq yawqnavluf laqkhaq caertavni turdov lar nya-awr nae, Miqyaer nae baetaq-euq jeq-anr aqdui yamawr ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqdui-euq myavmawr ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui paq-aer ghae mae. Aqjeq mirnae aernar, iqnan aqduimaf lof-aer uqcif yufler ngae, laqkhaq caer-eu lafkhoer yufler-euq khawf, uqshawq turle ngae, maqturle nya-aer, ghawqmya ghaq shaq-eu zanq-eu nar-eu gawr-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq deuq jawrluf mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui paq-aer ghae mae. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq arnan yawmuiq yawshuif ya-euq lafkhoer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqjaceuq-aer taqjawr de laer khawf, nymrshawq muiq-eu uqshawq yawmuiq yawshuif aqdui za-euq lafkhoer tiqkawv lof-aer dawqcawq puq lar ma. Teumirnae nymrshawq khawf tiqpov Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, dzeurlar-eu arnan-euq lafkhoer aqdui-anr Miqyaer nae bifnaeq laf-eu siqyoeq nuiyoeq-eu garkawv aqdui yagaq dzeur yaf ma. Aqjox yagaq dzeur yaf nga laer aernar, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu siqyoeq nuiyoeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui yadzaw dzeur yagaq dzeur yaf-eu lof-aer, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu siqyoeq nuiyoeq aqdui zaghaq taq-euq lafkhoer, iqnan-aq, aqgeu jeq-anr taf-awr nae ghaq yurgeuf mawf nga laer aernar, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu siqyoeq nuiyoeq aqdui zataq-euq lof-aer, aqdui zataq-euq siqyoeq khoer aqjox ghae nga, aqgeu gar yashaeq-eu jeq nga laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui uqdzan taqlar ma. Siqyoeq shaeq-eu laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui uqdzan taq-awr nae, aqdui dzawgeuf lar kar-euq. Siqyoeq aqjox ghae gar shaeq-eu tsaqla. Siqyoeq shaeq-eu laer aer ngae, aqjox ghae gar shaeq-eu tsaqla. Siqyoeq aqjox ghae gar shaeq-eu muiqla laer aer-eu heu nyiq dawq-anr ghoe-awr nae, aqdui dzawgeuf lar kar-euq. Yawbae siqyoeq maqsaeq-ir minav-aer, aqdui-aq jeqhuq aqjox ghae gar siqyoeq saeq-eu muiq-eu jeq nya laer yar byaqdzaq yatsov-eu mae. Aqjox ghae gar siqyoeq saeq-eu muiqla, aqjox ghae gar zar myaq-awr nae, aqjox ghae gar siqyoeq ka nar muiq-ir-eu jeq nya laer aqdui sharnoeq-eu awr nae jeqhuq yar yamyaq-ir mae. Yamyaq yatur yamr-awr eu jeq jav mae. Teumirnae aqdui siqyoeq saeq gar tafler-awr nae ya aer nar, aqdui Aqkaqzaq deuq khawf dawqdaq khoerlof-aer daqdaq-aer siqyoeq saeq-eu garkawv jav yaf mae. Aqdui zaqnyiq Aqkaq deuq khawf jav yaf-eu dawqdaq pyeuf mae. Teumirnae siqyoeq aqjox gar saeq-aer nae muiq-eu jeq nga laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui Aqkaqzaq nae daqtaq yaf-eu dawqdaq-anr aqdui tiqpov hawkhof lar kar-eu. Aqdui maeqnan paw tiqpov nanr-euq haw ma. Jarlif-eu lafkhoer maqur-ir minav-aer, aqdui Aqkaqzaq deuq nae daqtaq yaf-eu dawqdaq heulof-aer jav yaf mae. Sarmar miqyaq tserbyav aqlar, khavjof jof ma shaerleur ghae-awr, tiqlaf sav laer byav ngae, irlanr bymr-anr maqzaf le-aer, yarlanq bymr-anr zaf ler jer laer, yawbae tiqdawq heulof jav yaf mae. Nyiq laf sav laer byav ngae, loma pyaer-anr maqzaf le-aer, yarlanq bymr-anr zaf ler jer laer daq mae. Teumirnae iqnan tsawrhaqzaq yawqghaq navluf maqmuiq-eu tsanr-anr tiq ghaq-iq siqyoeq maqsaeq mawf-a. Maqmuiq-eu tsanr-anr tiq ghaq-iq siqyoeq maqsaeq mawf-a. Yawqghaq navluf yawmuiq bymr-anr geufmawf-awr, yawmuiq bymr-anr saeqmawf mae. Uqshoe aer dzeur yaf-euq lafkhoer tiqpov par ghof-ir ma. Aqdui Aqkaqzaq nae daqtaq yaf-eu sarmar miqyaq tserbyav aqlar, khavjof jof ma shaerleur ghae-awr, tiqlaf sav laer byav ngae, irlanr bymr-anr maqzaf le-aer, yarlanq bymr-anr zaf ler jer. Nyiq laf sav laer byav ngae, loma bymr-anr maqzaf le-aer, yarlanq bymr-anr zaf ler jer laer aer-eu dawq heudawq-anr aqdui haw ghae ngae, Yeqsur Kali nar de, Yeqsur Kali khawf siqyoeq saeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae maeqnaeq yaf mae. Yeqsur Kali khawf siqyoeq saeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, maeqnaeq yaf mae, aqjox maeqnaeq yaf nga laer aer nar, Yeqsur Kali Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 1-anr nae 9-eu lafkhoer aqdui gui ghae ngae, heulof-aer boftaq gar yamawr mae. Tiqkawv lof-aer Jarlif dawqkawq-anr aqdui hawlar ma. Yeqsur Kali siqyoeq saeq-eu garkawv yawjeq majeq dawq laer aer-awr nae maeqnaeq yaf-euq mae. Khoerngae nan Yeqsur irkanr-anr nae dov-ir-awr, lanqlanq jeq nuir-euq mae. Aqyawf dawqpae uiqlar-euq tsawrhaq armaf myaq duidui-eu mirnae, aqyawf lawq lafkhoer nuir-ir-awr, tsawrhaq armaf maf lanqlanq jeq yawfluf mae. Aqyawf yawjeq majeq ja ja-aer ghawqmya jeq maeqnaeq tsovnaeq mae. Siqyoeq saeq-eu tsawrhaq tiq ghaq siqyoeq saeq-ir-euq mae. Aqyawf siqyoeq saeq ngae, siqyoeq tiqpav na deuq garma-anr ga-ir-awr, arjir nae ghovdzaq jir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq baq-eu khaqlo lo ya-anr ga-ir-euq mae. Mirtsaq maqnaf-eu mirnae, arjir jirlar-eu yawkawr mae. Aerkhawf, nancar khavlar-awr, arjir khoerdeuq-anr lawqzaw ngae, cirka maqnaf-euq mirnae nyoeq-ir kov-ir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, aqgan gan yar ga-ir-awr, aqgan bawduv nae bi uvtaeq-euq mae. Aerkhawf, siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-awr, siqle lovle-euq mae. Tiqpav na deuq 100 bymr, tiqpav na deuq 60 bymr, tiqpav na deuq 30 bymr zale-euq mae. Naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq narhaq-awq. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui aqkaqzaq-eu dawqdaq jaev yaf-eu lof-aer, siqyoeq saeq-eu garkawv heulof jaev yaf mae. Uirlanr bymr-anr, ircuf irlanr bymr-anr maqzaq le-aer, yarlanq bymr-anr yaqler jer laer aer-euq mae. Lorma bymr-anr maqyaq le-aer, yarlanq bymr-anr yaqler jer laer aer-euq mae. Khoermirnae, Jarlif-euq lafkhoer aqdui hawlar ngae, Maqtaeq-eu sanqbof 13 yawnyir 4-eu lafkhoer aqdui hawlar ngae, heulof mawrlar-euq mae. Aqyawf siqyoeq saeq ngae, tiqpav na deuq-aq, garma-anr ga-ir-awr, arjir nae ghovdzaq jir-euq mae. Garma-anr ga-ir-euq siqyoeq tiq ghaq maqgeuf mawf-ar, tiq ghaq garma-anr siqyoeq maqsaeq mawf-ar. Tiqpav na deuq-aq, mirtsaq baq-eu khaqlo-anr ga-ir-euq mae. Tiqpav na deuq-aq, aqgan gan yar ga-ir-euq mae laer aertaq mae. Tiqpav na deuq-aq, mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-euq mae. Heu oeq tsanr-euq lafkhoer, aqdui aqgeu tsanr-euq lafkhoer saeqtaq nya, aqdui aqgeu tsanr-euq lafkhoer jawrluf nya, aqdui yasar noeq. Yeqsur Kali siqyoeq saeq-eu garkawv maeqnaeq-eu khoer-aq, mirtsaq-euq khoertav jawr-eu luf-eu tsawrhaqzaq deuq ghovshaw nyani-euq gharduq, yawjeq majeq heudawq zmq mae. Aerkhawf iqnan, Yeqsur Kali yawjeq majeq dawq heudawq zmq-anr nae siqyoeq saeq garkawv-anr tafler nae aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu khoer-aq, iqnan aqduimaf-euq daefzir-anr taf-euq garkawv-anr Yeqsur Kali daeqdza mawf-euq mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Yeqsur Kali aqdui-anr daeqdza naeqlaf-euq garkawv heukawv-anr ghoe-awr nae aqdui sharnoeq lar ngae, garma, khaqlo, aqgan, mirtsaq mirmuiq, heu oeq tsanr-euq lafkhoer aqdui aqgeu tsanr-anr jawrluf nya laer aer-eu garkawv aqdui dzawgeuf lar kar-eu. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawr hawr-eu ngar aqgeu tsanr-anr geufmawf dzaeq nya. Tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf mirmuiq-anr ga-ir-euq siqyoeq maqngeur nar, maqgeuf mawf-a. Mirmuiq-anr ga-ir-euq siqyoeq yawqghaq navluf geufmawf mae. Aerkhawf, pyeuf nya mae lor laer aer nar, maqpyeuf nya-eu garkawv mawrlar mae. Maqpyeuf nya-eu garkawv aqjox mawrlar nga. Maqpyeuf nya-eu garkawv aqdui-anr mawrlar luf ngae, aqdui sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq jav mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, siqyoeq saeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui maqpyeuf nya-eu mirnae, aqdui maqpyeuf nya-eu jeq-anr mawrlar-eu baqdanae, Jarlif-euq lafkhoer aqdui tiqpov hawkhof lar ma. Jarlif-euq lafkhoer aqdui tiqpov hawkhof lar ma. Aerkhawf, ghawqmya pov aqdui siqyoeq saeq-eu gar yamawr ngae, garkawv deuq-anr yamawr ngae, siqyoeq saeqlaeq-eu ghawqmyani, ghawqmya pov jaev yaf mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf jeular ngae siqyoeq saeqlaeq-eu laer aer-aq, jeular ngae aqdui Yeqsur Kali-euq garkawv yagaq-awr yadaef dzeur yaf-eu khawf, maqngeur-eu tsanr-anr aqdui shaeq-eu nya laer siqnya lar nar, aqdui siqyoeq khoerdeuq-anr maqghoe-aer, aqdui nae saeqdzeur yaf-euq maqgeur-eu tsanr ga-ir-euq khoerdeuq-anr maqghoe-aer, iqnan aqdui mirmuiq-anr shaeq-eu siqyoeq pyeuflar nyani, aqdui dzawgeuf lar kar-eu laer cawqcawq mawf-eu jeq pyeuf ma. Maqkuv-euq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 14-anr nae 20-euq lafkhoer aqdui hawghae ngae, heulof mawrlar mae. Maqkuv-euq sanqbof yawhuiq 4-eu lafkhoer aqdui hawghae ngae, heulof mawrlar mae. Gaqyaeq nyir deuq-or, iqnan aqdui heulof-aer hawgeuf lar ma. 14-eu lafkhoer aqdui hawngae, heulof mawrlar mae. Yeqsur Kali aer-eu, mirtsaq-euq khoertav siqyoeq saeq-eu jeq-aq, aqgeu jeq nga laer nar, siqyoeq saeq-eu ghaq Miqyaer-euq dawqkawq mae. Iqnan aqduimaf yagaq luf-eu Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq dawq. Aerkhawf, siqyoeq tiqpav na deuq-aq, aqjox ghae nga jer laer aernar, siqyoeq tiqpav na deuq-aq, garma-anr ga-ir-euq siqyoeq-anr dur mae. Aqyawfmaf Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu naeq-aer, Saqdaq oe-awr ghovjaeq mae. Teumirnae, iqnan aqdui Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmar mar-aer maqghov shawr nya, yawmar mar-aer maqsiq duq nya. Aqgeu jeq baqdanae nga laer aernar, garma-anr ga-ir-euq siqyoeq pyeuf-eu mirnae, arjir deuq lar-awr ghovdzaq jir-euq mae laer Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq-euq khoer, dawq khoerdawq-aq, Miqyaer-euq dawqkawq khoerdeuq-anr aqdui maqya ghovshaw geufni, aqdui maqya ghovtaq geufni, Saqdaq oe-awr ghovjae-euq mae laer aermawf-euq mae. Nyiqdawq tiqdawq, aqgeu dawq nga laer aernar, siqyoeq tiqpav na deuq-aq, khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq mae. Khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq siqyoeq khoer-aq, uqshoe ba aer dzeur yaf-eu lof-aer, loma bymr-anr maqyaf lef-aer, loma bymr-anr maqyaf lef-aer, yarlanq bymr-anr yaf ler jer laer aer-eu, khaqlo-euq khoertav ga-ir-euq mirnae, mirtsaq baq-eu baqdanae tiqkhaer larkhaeq taef-aer uqyaer yaerle nar, mirtsaq-anr yawkawr nyiq-awr yawkawr kawr daeflar-eu mae. Aerkhawf, mirtsaq-anr cirka maqnaq-ir nya-eu baqdanae, tiqkhaer tiq yamq lafkhoer taef-aer nyoeq-ir shaw-euq mae. Aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr aqyawfmaf yagaq-eu naeq-aer tiqpov taef-aer laqkhaq tiq caer khageuf mae. Aerkhawf, cirka maqnaq-ir-eu mirnae ghawqmyanrni maqgmq-a. Khoermirnae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr khageuf-eu baqdanae, nar de, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yawkawr-aer khageuf-eu khawf, shaq-eu zanq-eu jeq, khanqlanr-eu jeq, khavjeq-aer ghae-eu jeq-anr yatanq puq ngae tiqpov taef-aer coqdzae-ir-eu gar aermawf-eu mae. Teumirnae gaqyaeq nyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq garkawv heudeuq-anr aqduimaf sharnoeq ngae, cirka naf mya lor, maqngeur nar maqnaf nya lor. Smr, aqgan gan yar-anr ga-ir-euq siqyoeq. Aqgan gan yar-anr ga-ir-euq siqyoeq laer aer-aq, aqgeu jeq-anr aer nga laer aernar, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu ngae, nar de, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq ngae, yawdaef daef-eu garkawv khanqlanr-eu jeq, pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu jeq hawr-eu, mirtsaq khoertav nuikhanr jav-eu jeq dawqtawvluf keuvle teurle ngae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr uvtaeq-awr arsiq maqsiq le nya. Teumirnae, gaqyaeq nyir deuq-or, tov-aer mar-iq iqnan aqduimaf Kalizaq deuq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr aqdui yagaq ngae, aqjox ghae nya, aqgeu tsanr-euq lafkhoer nawr jawrluf nya, ngar jawrluf nya laer bi sharnoeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Oeqdawq tiqdawq, tsawrhaq tiqpav na deuq nae shaeq-eu-aq, mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-euq siqyoeq dur mae. Aqyawfmaf-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq-awr khageuf-eu lof-aer arsiq siqle-eu mae. Tiqpav na deuq-aq, 30 bymr siqle-awr, tiqpav na deuq-aq, 60 bymr siqle-awr, tiqpav na deuq-aq, 100 bymr siqle mae laer aernaeq laf mae. Teumirnae dawqkawq heudeuq-anr aqduimaf sharnoeq haw ngae, nar de, dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq-anr aqdui sharnoeq lar kar-eu. Dawq heudeuq-anr yagaq ngae, nawr hawr-eu ngar aqgeu tiv-anr jawrluf nya. Nawr hawr-eu ngar aqgeu tiv-anr jawrluf nya. Yawbae tiv, garma, nyiq, mirtsaq baq-eu khaqlo, smr, aqgan gan ya maqngeur nar, oe, mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-euq siqyoeq tiq nuiv lof-aer pyeufluf mir-a lor laer aqdui sharnoeq lar-awq. Teumirnae haeqgar Jarlif heu tsanr gui nae arsaq saqyaf ma. Lurkaf-euq sanqbof yawhuiq 8, Lurkaf-euq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 12-anr nae 15-eu lafkhoer aqdui gui-awr nae arsaq saqyaf ma. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan laer aernya aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqdui jawrluf ngae, nawr hawr-eu ngar aqgeu tiv-anr aqgeu canr-anr jawrluf nya laer, Lurkaf sanqbof lafkhoer aqdui gui-awr nae arsaq saqyaf kar-eu. Tiqpov guilar ma. Garma-anr ga ir-eu siqyoeq laer aer-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq-eu khawf, naef sanqpaq oe-awr aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer anr-eu dawq khoer yurdov ghae-euq mirnae, aqyawfmaf maqjan-aer kakhof-eu jeq maqza-eu tsawrhaq-anr aermawf mae. Khaqlo lo yar-anr ga ir-eu siqyoeq laer aer-aq, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq ngae, laqkhaq caer tavni khageuf khawf, duqcir maqtoeq zif nya-eu mirnae, tiqkhaer larkhaeq taef-aer jan-awr murjur jur-eu jeq keuvle ngae, coq ir-euq mae. Aqgan gan yar-anr ga ir-euq siqyoeq laer aer-aq, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu khawf, shiqshaq jir-anr taf-eu khanqlanr-eu nuima pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu nuima hawr-eu byawqghaq movgha-eu gar gaq-eu nuikhanr nae bi uvtaeq-awr arsiq maqsiq le nya-eu tsawrhaq-anr aermawf mae. Mirtsaq mirmuiq-anr ga ir-euq siqyoeq laer aer-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq ngae, dawrcoeni ghae muiq-eu jaq-eu nuima-euq lafkhoer jeqhmq taq-awr arsiq siqle ngae keuvni, khoerdeuq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu siqyoeq muiqdui dui-eu mirmuiq-anr ga ir-euq siqyoeq tiqnui lof-aer bipyeuf-awr nae, arsiq maqsiq le nmr kaq keuvni dawqcoer-eu, or coer-eu Miqyaer-euq zaq bipyeuf-awq laer, iqnan Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae aqdui dzawgeuf ma. Arlawq, yagaq Miqyaer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav Miqyaer jawrgar javluf tsawrhaq yanae noeq ngae maqdov, nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr keuvle luf laer, yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq-awr, Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae aqdui dzawgeuf lar-euq jeq-eu lafkhoer dawqsaq saqyaq ma. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yawqghaq navluf khoertav keuvle luf.